Hoy les quiero contar una historia súper importante. Imagínense que la masticación hace que aumenten las conexiones neuronales en el hipocampo, que es el centro de la memoria, y además que baje el cortisol, que es la hormona del estrés. Hoy recibí un paciente que lo puse a masticar hace un mes y hoy ya nos llaman del colegio y mejoró su desempeño escolar. Ahí les dejo.